At tuyen, to'y kabarbaro nga programa, abay sana ilokado drama nga makaipahay diragsak, ken liwliwa kabayata rigiting kay paragtar tarabaho, wenno paragina na. Kuyo ganda karod, gagayam ko dita taintay dinggen, da ito'y pakasaritaan, kibida tayo ani. Pepita. Adaytan, Ma'am Candida. Nakainusara ko, mangan tayo. Kung naitay ni Madam Lovely, nga umuna tayo ulatan namang rabi kumamakam to nga nulatan. Apay, anya pa'y lang tiraramida na iti kwarto na. Anda ka no kasarsarita na iti cellphone na. Kadno itay pa'y lang nga nagring ti cellphone na. Nasurok sa namay sa oras. Nagpaot na pa nagtilibabad. At dansamot ilimlimod na boyfriend na. Kasla babae mo't na dyan ang ako kasarsarita na itay napanak iti kwarto na. May isa ka no kadag iti gagayam na day dyan. Kat nagadwa gagayam na. Wano, mabit lang. Ay, kwartaman nga tan, ti pagsasaritaan da. Yakla mo madam. Sana nakaskas na aw. Negosyante ti anak yaw. Amok ti ugali dagiti gagayam na. No naglukay tumati ima na nagpautang. Gapo nga tamat ata gagayam na ida madam. Natalaga mang pautang nga dakwada. Mabit lang. Anya ka diti turpos mo, ha, Pepita? Kina maestra, wano abugasya. Ha? Kasla maawatak ti kayat yung asawa na, madam. Dita, umisip ka pa ilan. Iyab abogado am kit din ni Lablay. Ay, manganak man lang. At mabisinak ka dagiti pagsasaritaan ta. Ay, kunak ko sana makadlaw ni Nana Candida. Luitay ko mapilaanan. Nalpas ko man. Antay ta. Ay, nalpasak mo't lang ang anangan Lovely. Hinawagan sa hamot amin nagagayam mo. May salamat ti kinasaritak, mami. Ni Corina laang. No nagbayag kayo nagsarita, dandani 2 nga oras. Inurasan nagsakit di mami. Amoy mo tan na di babae. Naglaing na umistorya. Kasta talaga dagiti nagsiding ti bibig na. Kaya't yung asawan, mami? Tarabi, tabak mo? Anya ti panagkunam ba? Uray ata na pintasak man. Hindi nga min, Pepita. Ay, ramraman mo pa hindi Pepita. Tay kunakan kan, Pepita. Saan mo nga iabugaduan ni Lablay? Dagay, tumat namin ako rin. May istorya na amin adimangan ano. Umutang mo't lagayap. Ha! Kunaktupay ka. Sumragak malangan iti silik ko. Ay na, dagita agagayam mo. Pasigla, kwarta ti bagpagadakan ka. Saan pa'y alim nagtiinay ti terinugan nyo tinaginom kinampyong? Pasado 9:00 na nakasangput ka. Gamsan ka pa'y mo't anabartag? Kasano mabartag kami kiniampyong kat sinikapan naktiluko? Nagtulag kami ano maibos ti may isabo ti arak. Sumublat mat agumatang. Ay, day diya kinasarangusong ni Ampyong. Alis to lang nga maibos yu at isang putilya. No, kurang langan na waradiwadan na ti baso ha. Paglipyasan na iti arak no, tumaog. May salang abo ti arak ti naibos may. Tas ladyak mamatay. 3 oras nagsangsang kayo. Ay, padayon samot tayo mamok. Kunam no nalaing uminom. Saan mo't gayam? Iso anabartag ton ti kasangsangon ha. Saan pa'y anabartag? Kat dakay kinampyong. Nalaing mo't nga umistorya ti loko. Igaggagara ng samot tapno makaliklik agumatan iti arak. Ito yung ti kapiyo, madam. Agyamanak manang Pepita. Unay lakit din dagito ang gagayam ko. At sa papailaan, agkarawag ta. Kasta talaga siguro dagiti negosyante, madam. Dagijay gagayam ko ti umawawag. Ag-innapal da. No nadamag da, adda pinautanga. Sumublat matidad duma abumulod iti kwarta ka na. Pudno, ti ko na ni Nana Candida na lokal, ti mayong agpautang. No, namnama at laki di akasapulan da. Kaasi damat.
Aglalo nung masapol da. Ako makayo nga umawag. Mamay gatak pa. Saan ang sapay mata nakamurmura, Emerita? Ang mga nung napuyatan ka man na nakichat idirabi eh. Ang mga nung panunuta masanak pa yan nagdigos. Amom lang aruda na kastuiti pa nagmatmata. Kasla ka na, yan ka nga ruda mainin la. Mang sutil ka man ako na akong lovely, ah. Makilkiligat nga ron ang istorya ka kadagiti dagulit nga gararam ken ka. Tidakas na, saan ka makilig iti bukod mo abagi? Di mo samot kaya't nagpaaram. Ay na, sangok kaya dagita. Makumi ko makiti negosyo. Ay well, sakbay ang malipata. Mangibagaakpay man lang iti kwarta. Dinamag mo ko mga imuna, no niya ti masapol day di may asa nga ili. Sakbay a pinastrak mo, Pipita. Pinigbigat mo a pinastrak ti malas. Nana, jakmat nga ron mo nga umutang gayam ti panggap na. Bigbigat ang dakit din ti umutang. Malas nagparuwar ti kwarta bigbigat. Ang trabaho da kumakit diya. Amok to ninton maminsan. Damagag to mo muna, no niya't masapol da. Nasayaat. Masapol ngagnakam ka, Pipita. Numutang ti panggap da, ibagam nga awadak. Sige nga ron manam. Ituloy kong tiyang trabaho. Apay, anya pa'y ti saan mo analpas? Nakadalusak matan, dito nagtibalay kan oray dita paraangan ngam. Kumita kak manan ay, di mabalin ko pa yung aramiday. Nagagat ka launay, Pipita. Saan mo't amadayunan ti sweldom? Di mo ay amadlaw ti oras. Saan ka kadi amapisen, ah? Aldawan! Pangalan ka pa'y langit ti meriendata. Alan, mapagkakit din. Ito mati ugali na kitiagin ang amo. Ultimo agpalpalama kagura ni Nana Candida. Idintuta ni Madam Lovely. Nalukay mo ti iman na nga agpapautang. Ngam ti makita ka na sayaat. Kat ni Nana Candida. Di na kayat ti trabaho at trabaho. Ha? Un matkitingat pa'y so. Narigat mo ti trabaho at trabaho. Saan mo't ang umato ti sweldo? Ayan is Ma'am Emerita. Aywan gayam. Talpas mo ka din data? Kita man numayat matlang. Nada ka malik, sanak nga ungtan ha. Kasarita na kiti nasayaat. Uray laan na paisip magitiday tang imbagam Emerita. Uray boss na. Gayam naklata. Aywan gayam. Anya ti pakaisip mamitay? Dayjay man kinasarita mi ti telepono. Anya itayan tinagan na? Ni Vina. Uray atlaan na isurot anaglo iti asik ken kuan. Unay ngamin day asawan padilag na ka man. No anya ngamin tinakiasawaan na iti agad-adal tayo pa'y lang iti kolehyo. Kaslakit din maibusan iti lalaki. Ay na, jak man amo. No apay nga adda dagiti kasta babae. Ngam ti pakaisamak itay. Umutang matlagayan ti panggap na kanika. Nagwanak latan ang mga nung ad-adda nga sana. Pigsam lang aron tinagpagga. Naimbak, tadwa talang di opisina. Kasano ajak ang paggaak? Apay, adakas jaya, agsangit adi mapautangan. Among ayan ang aburido launay. Awagak man kid ni Pipita. Agawit ta ang mga aldaw iti balay. Uy, sus, dayta na. Makasidaak man na ni tinaimas. Nalaing lakit di nga agluto, diya katulong yu. Hello! Da kayo gayam ti mawawag, Madam Lovely. Ni Nana Candida ka diti kayat yung akasarita? Kaya bakit yung kwarto na? Ay na, mga nung pagungtan na kanimani, manang Pipita. Saan na kayat ti masingsinga day jay? Sika, ti kayat ko akasarita. Anya ka diter aramidam? Agin inanak. Isagsaganak pa'y kiti na ti pangaldawan payaw. Una yan. Pag ginanaam pa, iti agisagana iti lutwam. Ay, ado ka di unay ter aramidam? Awan mo't unay. Agawid kayo ka di ang mangaldaw, madam. Day tati mawagag.
Di mo matkit di malipatan ti kunak. Kadwak ni Emerita nga umay mangal daw. Ay, sige madam. Ay, isagana kong di pangaldawan. Masansan matkid di, kadwayo mangaldaw dito ni Madam Emerita. Tay kunadan, inutan ti trabaho, ngam numakan, gulpian. Pagawitan, Nabisin ka kadimanan. Yung nabsog ta nagmerienda. Narigat no dumakkel unay ti tiyanta. Ad-adda asaan ta makaaram no kwa. apay nga raw ni Don Pasyaw, nagdakkel ti buksit na, ngam agkakapintas mo't nagitinubya na, ubing tabay. Ah, ni Bonifacio abinerber nga sa natibagbagi na iti Don Pasyo. Wen, Ha? Hala? No agawid tamot lang, mapantang aro din. mayat kamot lagayam, nagadong style mo. Nay, oh, anya na nagpardasan. Oy, budoy, agure kamot ah. Ni, Di mo lang matultulag nila kay Punpun niya po. At sarita na kailangan kani ama pura nakadayo. ay, apo anyan. Nagpartak no kasta, ngam no agaram dimit makanobya. Adaak manan, Nana Candida. Saan kayo kumadumdumlaw? Dahil paglakit din. Taduldulaw ti apelidok idibalasag ah. Saan adublaw? Ni Mami Mat. Dahil tangarot ti magustuak ka ni Mamim. Naangaw. Ay kakit bagat. Ayawat mo man kin Emerita dahi ta iskabitse, Pipita. Ay, saklatan. Magawat ko mat. Oh, atoy. Nala, padawan kayo dito yan. Bagay latan. Papanak ba na dyan ni Pipita? Tamapan ko ban paplan siya tayo pagkawas ko inton bigat tadadarayak apas kayo. Saan kami ngagbayag kini Emerita, Mami? Agur-uray iti ado at trabaho iti opisina. Anyan. Di kay pala agpalpagaw mo na. Papudutan niyo kumapay mat atiso pa. Talaga ni Mami Candida. Naangaw kayo talaga. Agyaman ang itinabak ng apangaldawan na nagsasangwan tayo. Talaga nalay ngagluto ni Pipita. As-asidog ko man no iti restaurant tinangaldawan mi. At damot ni Pipita ang nanay ngagluto. Sa bagay, dakil ti mainot yo. No diti balay ti panganan yo saan kat ka iti restaurant. Ay Pipita, kuyugam man idagay gay ti ruwagan. Ay, mapan kayo ka din, madam? Saan na kami nga itulnog itirwangan manang Pipita? Isiram tulat tantigay inton madamdama. Ay, mapan kami ang Pipita, Mami Candida. Saan kayo ang maumuma Umay kami tumanan. Ang mga numalipatak to ng erikap tigay, iso ako yugan kailangan. Saan kit din apod no ti kunak Pipita? No nagal daw iti restaurant de Berita, dakkel tinagastos na. Ayun, madam. Nangina, kan nagastos na iti restaurant. Gumapang kailangan na iti maluto. Saan ka makaawat? Di mo naawatan ti kayat ko asawan. Dandani ko lang pangag kinimerita na itay-itay kat. Ay, kasta ka di, madam. Kayam, anyak na ba iti paborito yung abadaw ti plansak? Apay, rumuarak aya. Di mo't nadadarayan niya Pascal? Ay, sika talaga Pipita. Tsaka mo lumang sursuron ka. Di ta ka malagad. Ni? Apo? Yaw, awan ko lang kung mati pa nagpupungtot na. At nadakit din anak kasurang. Susapaw, sapala talaga ti ugali ka mo kabakay. Makiang-angaw, ngaminton kon, agpasagid gayam. Nalipatak lang amin ngayon bagaking kay tay Aldaw. Kasaritam ko man ni Ansong akad daw magtrabaho dito yung garden. Anda ka din napatag apa pa nang? Anda ko ma. Namasa na bali. Urain ton malpas pangal daw langin ton bigat. Di mo't inton bigat ti panagdalos ta iti balay ni Pipita. Isu nga roda sa paan, ti agdalos, tadaras makairing pas. Uray kadwanak to gaya man. Day taman ti kunak. Saan mo abuk-bukudan? Kawuna, anyat sirbi nga gayim ta.
pagbibingayan ti grasya ako nada. Nabayagan nga ibagbagak nga ibingay ko kin ka dagiti kacachat ko. Oh, kukwam lang, chat mo lang. Ngimsak pa nga aglalaok ti bagbagam, ipasnegtan ti agtrabaho. Malagip ko gayam, at dadarayan ni mami mapaskan inton madamdama. O niya, sumurot ka kadi? Sa anak ako mo'y kuyog kadagiti papanan ni Mami Emerita. Apay, kaya't mo ti sumurot? Kuma, no, awan papanak. Nagawis nga ti may sagayem ko. Anniversary da ka no iti nobyo na. Di pagin ti umapapal. Anya ko mati apalang. Andi ngayag kit di Anniversary da. Ngam, di mon malagip. Anatay, Genobio na iti disgrasya, iti sigsag nga agturong iti Campo Santo. Ay, gayam. Malagip kon. Kasano ama kay liw-liwag no laglagipon na pailaan ti anniversary ta? Ay, jakman mo. Saan ko na problema dayta? Sige, oray sa paanton ti agawid. Laglagi pamlaki diti masapa sumurot diti opisina, inton bigat ha? O no, daw asan kanto laan. Kapaigit na ti kutsiyo, madam. Imbis na nakasawa ko man iti ruangan. Anta ka di pa ipapanan niya? Naira na nga rod nga ita isardang ko ti kotse. Kitak dagiti agpalpalama nakatak dire tigi. Itaida pa idagijay, madam. Pinakpanaw ni Nana Candida ngam nagsubli naman. Ang mga no sa bali dadagi jay, pipita. Nakita gayam, nakita pinapanaw ni Nana Candida itay. Nakita na siguro. Napalimusan niya dagijay, iso kay mapalda. Kasla nakakaasit ilangada. Urayan ta makasidigda. Pipita! Nagbayag ka lakit din di tarwar. Saan mo tani Lovely tinagbusina itay? Madam! Agsubli ka niti unag. Sumaruno at tulatan manang pipita. Agkakadwa kayo dita? Ne, pagbibingayan nyo dito ya. Nilabli mo't na itagsasa o pipita. Sino ayaw dito kasarsarita na? Apa agi kay pala sumbrag? Madam! Madam Lovely, agturungan nito ni Mamayaw. Nakapanaw na kita agpalpalama. Sumbrak tayong matan. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing and beat, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe at blog tuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Isumot lagaya man nakabaypayag kayo kini Pipita itirwar Lovely. Ay na di ka di madumran ka dagiti nakang-angtod ngagpalpalaba. Dagiti matlapagan anay dati nadulpot, Mami. Isumot lang ay iso. Pinalimusam ka di ida, ha? Katsikamat Pipita. Kunak man no pinapanaw mo dagay jing agpalpalama. Apay! Jakmat na puutan nga awan kaya man di Pipita iti asidagda. Nakakaasid ang amin, Mami. Ay, marwam dagit ang agpalpalma. Marwam danto na. Mami, tao mo't dagijay. Kan kakaasid ha. Di mo amo na niyan tumati ka sa pulang kadakwada. Narabyan kami kan Budoy anang rabi Pipita. Ngamin, nagpalpaan ni Budoy iti naginaw iti nanganan may. Ket nalagip ka man ngawagan. Nagparabii kayo nga tayo ti garden na ya. Nagagat kay launay. Ay, kwa. Nagiinom pa'y ngamin, digiti barkada ni Budoy iti sumangpot kami. Sika talaga kamong to. Ay na. Ay, rinugyak ngamin ng tinagdalos iti salas, kabayatan ti panagluto ni Budoy. At ngamin papanan mi inton malim na bigat kahit. Danda ni kayo ka din nag-aapay kadagiti natang iti garden. Kas nakaano la dito panagawit ko di tapugyasa sa panagmulay ha. Ketuan, talaga di mapuputan ti panaglabas ti aldaw. Saan ka kadi ama nga umis-isam, Lovely? Naimbag, ta sana maktangan dagiti pangam. Sanak man ang pagkatawaan ni Merita. Ang mga lumaydong partapay. Ni saan Jack pa'y kaya't timatayan niya. Apay nga minakasta tilangam. Kasla saan ka napagustuhan. Ay, saan nga ron anatuloy ti papanakilikalman? Na ospital gayam ti gayam ko? Ano yan? Anibersaryo da iti pimusay akaayan-ayan na. Naira na pa'y ana ospital. Managululaw nga rod.
Ti amo ti pamilya na, nabatyan ti nobyo na. No nabatyan, tinobyo na. Nagpasngay ko man Nasobrahan da nga ta tinagkwenta. Na low blood gayam. Lumabalit la ko mga ipasublat dagiti high blood ti daduma at daradaan niya. Saan nakadada pagkatawaan ni Merita? Kita, dandani, tagayaman na ilabas. Masurunak ban ka dagiti atak tao. Ati da pa hindi agpalpalama. Managip ko lang ang dagiti agpalpalama. Ay, Pipita! Nagbayagan tayo paparamig ko kan ka-approach Diyos. Umayan, madam! Napradan ti karabukob ko anag uray kan ka, Pipita. Ang loko-loko kami ti blender, madam. Masapol na masok katanan. Aw! Uray si ka, Pipita. Masapul san ti sukat mo. Niapay ngay, madam. Madi ka di tiraman ti tinimpla? Naimimas ka di dito yung mango shake? Idi ko marabi ipay lang apagungtan kakat, Pipita. Ngumabok kay sakit na ka ni Lovely. Anya ka di basol ka, madam? Binaon kay di kalman amang papanaw ka dagiti agpalpalma. Pinapanaw ko idang. Ididimtang ni Madam Lovely. Imay damanan. Tsak maawatan ti anak ko. Na sila una ikadagiti agpalpalama. Masirib ba titi kunakat? Ngamsaan na nga tama panunot nga mga nukamang ti sindikato dagiti agpalpalama. Inosentimat kilangada? Day tagarod! Kung gundawayan dagiti dadaulo dagiti sindikato, ti kinakaasi dagiti nga agpalpalama. Lusad tinukit ni tinagkapkapuan da. Orasyon nam samot ta kamay. Agawa magide ta mamigatan. Tay tuloy ta ti pangtedta trabaho di rami. Napudot nga rod unay ti kapik. Kita amket kasla agas asok. Ang mga numasinit ti dilak. Kit puyo tama inunayo na mi tinalamisa danom sa may gupang. Amok no apay anasaranta ka nabigatan. Talaga abiyag mo ni Pipita niya. Amom lang arodin ibagampay laeng. Apay, umapal ka. Sanak nga umapal. Naumakon ka dagita katsatsak ko. Oo. Nakita mo. Isuda pa ya paggastusan kan. Pakadadaulan iti oras ko. Ipas na ko lang natin trabaho. Day taman ti kunak. Nalpasa kaon. Kat dagpalpak labay. Bagim ton adalusan ti kusina kan banyaw. Hello, madam. Da kayo matugam tumawawag? Amang ano ilang aman nagitipangal daman ng pipita. Adda nagawis, iso ajak agawit. Sige, madam. Intun rabi ilangan nga adubok tayo in-order yung karne ti kabalew. Saan mo kayang analipatan tayo in-order ko Mabalin mo lang tanalutwan. Sa ipapudot mo to intun sumagpeta. Uri intun rabi ilatan. Awan kaya. Awan ka diti na ipagbaga ni mami, may panggap ka dagiti agpalpalama, iti kalman. Da kayon tulangan ti makamo makisarita kan kuana. Amangan ngamin no, manggagnak ni nanakandida kat panunuto na sarsarita. Naispulot kan samot, Emerita. Dahito ti dano. Iminumak itayan. Inapot ko lang tingiwat ko iti tissue tatapalak ti agtigab. Kababain kat babayak pay matngarod. Aywan kayam, nakapangantan ngam awan matlangan ti ururayan ta. Payak ngang paisot. Imbaga na itay nga umunatalatan ito'y restaurant. Isupay tinangibaga no niya ti order akanin tayo. Awagak man kiti. Nagngingina na gito in order mo. Antay ta. Hello? Itay pay nga urayan da ka. Ay, nakapangan kami pa yun Anya? Di ka matuloy? Sige. Awan ti mabalin. Bye. Ay, Oh, kunak
Mano nagkari nga ilibre na tayo ti pangaldaw, kan bayadan na ti utang na kan ka? Emergency ka no? Ay na, kapilitan asyak ti mangbayad ka na gito'y in-order ta. Ay, saan na ka lang aruda na nabayadan? Napilitan ka pa yan naggastos. Nagbayag ka lakit din na yabudoy. Nalpas kami matlangan na nagsarita kini Mrs. Custodio. Di mo man nga tanininggaan na tayo napinta sa balasang kay. Nakadayo ka ng surot kinkwana. Jak pulos na pagsaw. Inawis mo ko mga min ang nagmerienda tapnosan kayo anabanog. Itartarayan na kamutan jay babae. Nagpartaklakit damag na. Tinalyaw kan, inisuman naklaan. Itay makitak ni Kulyo, kat nagsarita kami. Awanan ti babae. Ginundawayan na kang ilumbangan Kat napanan nga rin ni Kulyo. Saan pa yan nagpakada? Tinalikodan naklatan. Agmamalasak kadagay tinasarakak iti da ito'y amalan. Nagimasan ti ayamom ti adobo a karni pipita. Ado ti may bulon na ngayon na po'y dayta. Paborito ni Madam Lovely ti adobo a karne. Mamimirita. Anya kamatay ha? Ang mga numatnagak di ti pagtugtugawak. Sanak nga awagan iti ma'am. Iberita ko namlatan. Kadko niyo lang ko man ni Madam Lovely ti salas tat na taga-sarsarita na. Simrag iti kwarto na. Ang mga nusan na pa'y anay liw-liwag tinapasamak itay aldaw. Andan sa nangawis ka na kayo iti pangaldaw. Well, nagkari di may saan nakautang kan kwa na nga agbayad iti utang na. Nga saan matadimtang? Kapilitan na tigayim ko tinagbayad. Dangag ko tinagsaritaan da pipita kin ni Emerita. Rabi, tabmat na dya babay. Anya man yung tinangag yung mami. Ay na, nagida ka dagos iti kwarto ta nasakit ti ulog. Sakit ti ulo? Wano na sakit tinakam mo? Apay kumang sakit tinakam ko. Lukas ta! Huwan anyaman nalatakan ka, ti pananglukukan ka ti may sa apinautangap. Saan na lang aruda na tinumpal ti ka rin ang agbayad? Impasubo na kapay ang agbayad itikin nanyo kin ni Emerita. Uray tanagsog kami mat kin ni Emerita. Ha? Luklukun da ka dagiti papautangam? Mami, ada kadakwada no luklukwendak. Saan mat nga ta? Saan ka kumakayat apautangan kay? Ngamgaputa nagpagpakaasi ka akas lamatayan. Ingkidam kon, tinagpautangkan ka. Sige badlaangan. Nalawan, saan ka nga atiwan? Sige. Bye! Pipita! Ilanak man iti danom! Wan, madam! Nuwan ko na, magtignay ka, dagos! Wan, kumaya ko! Ay, tinida na, madam. Siyak high blood no kastoy lang. Pasensya kayo, nusan kayo na tong paladagos, madam. Anya ka di ayaw, di marikrik na ayaw. Dayjay may saan nalaw anak ka pinautangan. Saan ka na makabayad na nag-high blood nila kay na? Ay na, siyak sabot ti ag-high blood. No, maditirik na ayaw. Kadoan kayo. Mapantayo di ospital. Agpungpong tutak. Sa balibat high blood ti pampanunutom. Ay, panawan nakmat pa ilang. Ay, uy, madam. Kaya po, pumanaw kan langan ni tayan na. Isubat yung nakauna ng panaw kanya. Sampali at talaga makapungtot ti amo kapakat. Saan na mapagsusulter aramida na? Tunak man, umiyan ka idirabi, jay balay. Ipipita lang ba't nagpakada? Nauna ak namin tinagbain ka ni Mami, Lovely. Ay na, saan ka kadipay anarwam kini Mami? Langana laang tinaungat. Mabainak na rod. Iso nga rod at tinulungak pa yan ni Pipita nagluto. Kaslasad sa balik ka. Nabayagan nga gayem ta. Agad-adal tapay lang iti high school idi.
Umumian ka pa iji balay. Ang mga nadamanan malagip mo, kababain. Apay, anya day jay. Saanan? Mabaina ka talaga. Uri kaya maladawak, kabaalam tiyag trabaho ngagmay-may sa. Apay kit din ajak kabailan. At damat imakan saka. Talaga na laing ka sumungbat? Saan kumatapig sa tipigsam ka? Yung tipod no. Sanak nagmay-may sa. Ha? Imay nagtinungtungan ni Ama Burak at tinulungan nakmat na nagtrabaho. Nasaya naman tadi nagburak. Ay, kat pinagmirindam ko maa. Hanggang nakitak mo niyan sapsapulan na ka. Anya nga tati masapul na kanya. Di ko maimay dito'y garden. Ada ka no papanan na. Ang mga nagpakuyog king ka ang nagpasyar. Nabigbigat. Into rabiya. Isarding pa lang tararamidam. Taag mirindatan. Day taman ti ko na. Uray may sa ti kamuto. Ano kasta? Talaga mo rin may sa akin. Daya sa balipay. Apay kiday na jak ag mirinda. Kit no mabisina. Kakaiso nang daygatang ko. Nagasidag ti store. Madam! Papampanaw ni Nana Candida! Ay gisagsagana kita yung itiluto ka pangaldawan na impakada na mapanda sa rukaran ti asawa ti nakautang kankwana nag-high blood. Pagman, taurin nakautang kan kwa na ti tao. Kaasyan na pailaan. Ngam itay bigat ni mawag ti nakautang kankwana. Diyos ka sa una man ti bungtot na. Di nga nga tanagayata na nagaiblad ti asawa naman ang pipita. Nakasyan ka no matlaan. Dahil ta ti pagmayatan na. Tanalunag matlaan ti riknana. Kasgailaan ni mami man ang pipita. Kat, saan ka nung agawid ni mami ang mangaldaw? Saan ka now? Kalpasan ti panagapo na ti ospital. Sa rungkaran na ti gayam na nga da restauran na. Napampano kak launay. So nagiddaak adagos iti kamak. Ni Mayo linday ito ya. Nakalagip man ni Mawak. Hello Gayam, kumusta kan? Nakalagip ka man ng Mawag? Ha? Na-ospital ti ka anak ka? Anya? Dayjay chocolate nga inregalo ti agar-aram kan ka? Inten mo iti ka anak ka? Nag-allergic? Iso aban-bantaya iti ospital? Asino ba nang day takasarsarita may ti cellphone mo? Dalapas ba't na kita kagayim mo? Mayulin, ni Mami Dayjay. Saan na awatan di pagsarsaritaan ta? Sige, bye. Bye. Anyajak makaw-awat ako dam? Kaya't mo sa talaga gagayimplada ka? Padalag ko na kan ka akwartamban gayam, kunadakan ka kan paudangam mo tadagos. Mami, saan kayo ko mga agong at adagos? Naimbaglaan ng takilat nga da nakisarita kini Mayulin, kit inidip ng ti cellphone na. Kababain kumapay na nangag na nagiti imbag pagayo. Oh, si kapay kit din ti babaen. Naturod kit di na kita nga agot utang Denggandak kumapay, Mami. Saan nga amin nga umawawag kanya kat umutang. Anya nga rutimbaga ni Mayulin, apay ngay nawagan na ka. Ada iti ospital ti kaanakan na tanag-allergy. Ti kano kaanakan na tinangan iti chocolate nga insagot iti di na kay kayat nga agar-aram kan kuana. Anya kumagay ti kayat na nga irigalo da kan kuana? House in lot? Saan, Mami? Di na kayat ti agpaaram, takay kayat na kano ti agtali na abalasang laeng. Tama nga nung makatungpong ti mga lilaw kan kuana. Anya? Ay, di ta ka manlangan. Tsak labasa mo ti makisarsarita kan ka. No kiti ada umawag kanya, ti amuna katumutang. Nalakalang amin ti agpautang ngam nagrigat ti agsingil, madam. Siyak ngamin, nalaka amalunag ti riknak. No andalakit tsak ipaidat no umutang ta. Kasingid ko man, wino tsak unay am-am mo. Nasayaat kayo at talaga? Ngam at damat ngamin da kita'y umutang asaan da nga mo ti agbayad.
problema dadaytan Pipita. Ngam sayang ti kwartayo, no do yung masingir, dagiti ipapautang yaw. Dakdakkel ti mapukaw da, tadyak ton maulit agpautang kadakwada. Iwan mat kitingang paiso madam. Agrigat sama ti makasapol iti kaskada kayo, nalaka nga umutangan. Musika ko man ni Ansong. Anya ti may mayat nga isagot mo iti ararmam. Sabong wenno chocolate. Kit, nalpas mo ti aldaw ti Valentino? Uray mo't saan nga aldaw ti Valentino. Mabalin lata ti mangisagot iti sabong. Unmut kitian niya. No sabong ti isagot ni Ansong, malaylay ti sabong. No chocolate, ay kasanon nagsakit ti buksit nawin no allergy na ti sagutan na. No siyak mo't ti mangisagot iti ararmat. Oh. Kawas wenno kwintas. Tapno adda akanayon apakalaglagipan na kanya. Wen mayat. Tauray sana si katinaklon ken nakiasawa na. Malaglagip na kantulat ta. Uray binasted na kay di. Sika talaga. Saan lagayem asyak tinasutil ti panagpampanunot na? Ang basit magtikinan nyo na. Mati ka di ti pagbagyaw? Saan mo nadamagin pay? Wen gayam, no dabag-damag kanyak, ibagam nga wanak, diyak kayat ti basinga. No, kasta ti bilin nyo, matungkal. Wartala ti pagkitkitaan ta kanyak. Kan may sa pelaglagi pang Pipita, no daw may nga agpalpalama, abugam adagos. No, nakarikap mo tigay. Nagrigat laki di amadlaw ko idaa, malaksid no, agtuktok ta. Basta! Diyak kayat ti makakitkita iti agpalpalama. Awanan ti adu pa sa Pipita, agtungpal kalata. Nakitod ka, nakakita kanyak, lovely. Apa anak katakter kay ti sangwanak emerita. Injenyas kumot itay nga agtugaw kapaylaang. Napasnag sa ti pa nagsarita yu, iti kinasarita may ti cellphone mo ha. Adan sama ti limlimad mo. Saan alalaki ti kinasarita? Bakit? Dinamag na no anya ti address day ti opisina. Amok ayan no ina ti agar-aram kan ka dayjay. Kat ison ti mangurnos iti pa nagkasaryo. Talaga asi ka, sutil ka. Amok mata saan ka masutil. Apay ka no, anya ti baga dayjay abakat. Naggapu ka no ni Mrs. Agsuno di jay balay. Ni Pipita ka no ti nakasarita na. Awan ka no ni Mami. Napatigsakit di ti baga na. Di namat imbaga no anya ti rantana. Ibatim latan day ta, takita to inton madamdama. Ituloy ko pa day to Arameda. Pangururayak kini Mrs. Agsunod. Ada ka no ni ti dalan. Amangan no matrapik pa. Anday may itay. Ngam ga po ta binilindak nga ibagak ngawan kayaw. Iso ati imbagak. Naimbaga, tamob tinararamid mo, Pipita. Nakaraban ka lakit di iti ungay, no siningam titurog kaw. Itay imbagak ngawan kayaw, pimuanaw matayin. Saan naman nga imbaga no niya tarantana? Anya kumangay di rantana, no saan nga umutang. Ay, jakla mo, ano umutang agpaisaw? Ngam, ada ka di bagayo kanya? Agluto ako man kat, iti pangaldawan. Awanan di bagakpay. Ay, mabit lagayam. Mabisinak. Yalaanak man iti meriendak. Kanya ka dit orasan. Pasado alas 11 iti bigat. Ay sus, aldaw kaya man. Ang mga nujak ton makapangan iti inapoy. Ang mabisinak. Bakambuditan. Uray malimton ang mga aldawa. Dahil paglakit din na tinumpal ni Pipita tibilin ko. Abang ano inalal daw ko kumamanan tinagpungpungtot. Ito ti pautang ko at tsak pa'y nasingir. So tsak kaya atin ti agpautang. Ngam nilabli. O isa na makabaybayad na kiti umut-utang kankwana. Kasla awan anyaman na kankwana. Sa bagay, gagayam na matkit di dagijay.
Pasensya kayo, tadyak na sungbatan adagos si awag yu itay. Aglutluto kami ng pangaldawat. Umay kami kumamangal daw kini Emerita manang pipita. Aglalot ni, awan ka daw mamangal daw. Adda ni Nana Candida. Nakasangkot ka din ni Mami? Saan mo't arimrimol? Nasakit ko na tibagbagina. Isadyak sining-singaan. Nuko na ni Mrs. Agsunod a kinunayo kanugan kwa na awan ni Mami. Inawagan na sakpay nga imay diti opisina. Nagtungpalag langit ibilin na. Sana bale. Kasaritak tulangan ni Mami ton makasangkweta. Sige nga Rudan. Bye. Bye! Ay, sus. Dahil talaan no siya tukit nagbalin adakas. Sa bagay, saan mo't siguro asalangada ni Madam Lovely ni Mami na? Mangal daw taan ka mo to. Nakaluto ako. Naimbagman ta nakanakam ka. Aglutluto ka kumapay ti pangaldawan tanoy nururay na kanya. Yakmat kaya ti mabisinan nga gururay. Napintas nga menti makisarsarita iti cellphone. Ay, sana ka nagsaysayang iti oras. Anak itungtong iti cellphone. Napatag tinagsaritaan mi iti mawag. Panggap iti pagkwartaan. Pasat na amin ng daytan Mga takit din. Wanya, mga tawin wanya. No di ka mabisain. Sige, agistorya ka lata ta mga anak ko. Nagadungan mo. Unak man, umiyan kay Jay Balay, Emerita. Naibagak pa yun kinipipita itayal daw amang rabi kay Jay Balay. Amang ano nakasagana pa yan ti kwarto pagida. Agkaidata iti kwarto. Inton maminsan lang yan. Ada pa pa na. Sikat ti makaam mo. Amang ano mabalingkon ti agawin. Agkuyog talaangan. Itulnog ka. Sang batak lang day ti umawawag. Hello? Juan. Adaak pailaan diti opisina. Ang agawid akon. Sige. Umay kalaangan diti opisina inton bigat. Ha? Agbayad ka? Sige. Urayan kalaangan. Umunak lang tan Lovely. Agtaksi aklangan. Alis tumot na napimanong ni Emerita. Unagmat itay akasaritak lati awa. Apay anarabyan ka simbang pat. Di mo pa impakada. No adadar ayam apaskan. Agawid kami kuman kini Emerita itay ada imawag iti cellphone ko, Mami. Nga kapilitan na inuray ko. Di mo pa ilay baga nga umay nakadanunan dito balay. Kat no armon na ka nga iti security guard. Ala ni Mami, pilay bagbagana. Apay gayam nga inbilin nyo kini manang pipita, nga ibaga na nga awan kayo no damang sapul kada kayo. Na, impulong ni pipita ken kadayta. Kastoy ngamin, Mami. Inmay ni Mrs. Agsunod ije opisina. Siya akong tinangiwatan na ti pagbayad na iti utang na kada kayo. Adya, katapay adi na ibaga ni pipita kanyak. Dila nagsaludsudan kini Mrs. Agsunod. Ay, may samot na ije pada ka ba kay... Sandak kumamit a pagungtan. Idi imbagak kini Mrs. Agsunod nga awan kayaw pimanawan. Saan namat nga imbagat ti kinya siya sino na? Kanuan niya ti gagara na? Awan ti basol ni manang pipita, Mami. Kat, saktakin basol kasta, Ay, panawan na kami kinilable, pipita. Ay, sige madam. Ibagayin tulatan na da. Pakasapulan yung kanyak. Lubos ko kitday na mangag ni pipita ti panang pabain mo kanyak. Saan kayo apabainan, Mami? No binili niyo kumaan na imbag ni pipita, nasaya at kuma. Kasyak pa iti isuram. No imbagayo kumakini pipita, ano adamang sapul kada kayo, namagan na no anya ti ibagada. Kat no umutang tirantada, irason na nga awan kayo. Alawan! Wan! Dalaingkan! Ay, nuwa pa jak na panulot adagos na ita. Uray,
Tanaiyawat ni Mrs. agsunod ti pagbayad na itinautang na kada kayo, mami. Baliwan yung tulaan ng tagsarita. Katanya ti bagana. Umutang ba dan? Baka uba tayo pagsasaritaan. Umay kakit din ta pagrabiita yon. Ay, Pipita! Agad na sarkan! Talaga napasabtan tipis ko. Mabitlaan. At sabat unay dahi tilinutom, Pipita. Imbiling namin ni Madam Lovely itayal daw nga ilak amak ni Emerita. Awan mo't kayam. Apay nga awan ni Emerita si Kalabli. Nagbaliw ti panunot na, mami. At ano sa bali apapanan na. Mangilaw-lawan. Gapo siguro ata saan na akwarta ti masayang. Abangan mo't no day tartarayan na nga utang na ka. Kanayon lang harudon agkit-kita kami kini Emerita. Ilang mga nakpailaang. Ayun gayang Pipita. Aday bagak. Anya day ta, Madam? Madamdaman ton, mami. Mangantayo pa'y. Nala, magantayo pa'y nga ron. Amangan no di mo maimas ti magan. Kaluray siyak. Amangan no may katibkanas ko amangan. Nabsugak launay. Masaduta ko na rumar. Adan samat ti motor ni Pipita nga usaram. San ka ngagbayin? Numayat terik nam. Intagis tambay yestor. Uray, sagay sa talang abuti. Masadutak. Maturo ka klangan. Si kamot gayam ti masadut. Ada masapa apapanak sakbay ngagtrabaho tayo ti garden. Kanuray si ka. Adu mo taramay dam. Sanaya? Un gayam. Oh. Aga kasak iti itlog inton bigat. Saan mo aliplipatan ti order da? Hindi pa ilang bagada kanya. Mabalin ka di mo't amalipata. Narigat ti maawanan iti suking. Pinangobin na kayo rito abado yan, ano na? Agyaman ak launa ay Pipita. Namangan numalipatan timbilan ko kan ka. No at dumtang asa nga ili kat damagan tak. Damagam no niya ti masapul da kanyak. Wen? Kasanon? No. Agbayad da iti utang. Rumor kayong samay. Ungayam, tadi dalipatak nga da nagawis kanyak. Ay awadam latan ti pagbayad da. No, agtalak da lakit di kanya ka, Madam. Aligriya mo't na ito. Nakalagip man ngay mawag. Lipatan na gatan, ti utang na kanyak. Hello? Wad! Adak ni ti balay. Eh, nanakandida. Adang busbusin na. Nalahing kalukatan ti ruangan Pipita. Kita tama nga na da umay agbayad iti utang na. Mabuisi takban iti dayjay asadang. Imay nagbayad iti utang da. Ngamdakdakkel mo ti inutang da. Kasla agdardaras mo't na na. Di naman la pinabara mo't yung pautang yung akwartayaw. Nenene, nagitagpal pala ma. Adadamanay. Pipita, apay nga minadi mo Enrique Padagos ti ruangan. Hindi ka imot nga mensimber kadagos. Nakita dalaki diti pa nagbilbilang iti kwarta itay. Tarasam nga Enrique ti ruangan, Pipita. Ay, makabong ka dita no saan ka nga gunadagos. Wan, Madam. Ay, pinanawan na kami na anak kandida. Hindi nang tumat namin pinastrip niya na nasanang. Iti kumaunag tinagbinilangan da iti kwarta. Ay, anya lakit din aya. Masya, naklakat nga rod ka dagitang agpalpalama. Makonsensya akay. Nagawa na ba yung dagitang agpalpalama? Agugol na ba? Bakit lang makita da? Ay, sa balit na nagdenggan ti amok kapakat. Awan mo't nagubupor. Napigsala ang di pa ng tugtog na iti ruangan. Ano pa lang kami tiraramidam dita, Pipita? Ay, yak lang nga roda nagsasauag pukaw pa ilang. Tay talakat nga rod. Saan nagsardang dagiti agpalpalamano kas talahang tiranin ti amok kapakat. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dati wastorya tayo bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, data subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Nukas ito nga oras. At ako man. Anya nga tati napasamak na. Awagak man kiti.
Ang mga noon na traffic lang. Kita, nagriringan. Hello? Emerita, ayan mon. Adak pa lang dito'y balay. Kaririin ko. Unak man no na traffic ka lang. Saan mo matakasangay ti kunakat? Uwen no, hagpamarot ka. Anya manok? Maditibagi ka niya. Di, agpamarot ka nga rot. Sige nga rodan. Uray inton aldawan nga umay ka. No, tabalam to lakit eh. Sige nga rodan, bye. Ay, masakit ka no. Saan ba't nga agkakapsot, titimat na? Nagsasarang sang tupay, ti katawa na. Kinatawaan nakit din. Kasla ininsulto na kiti panangibaga ng agpamaro ta. Kayang pa'y nga tatikas dyan. Ang tipod no, awan kwarta kon. Iso maditibagit nga trabaho. Ay, mabainak mat abumali wano umutang ka ni Lovely. Kano lang ang nagsweldo ak? Ay, nagdaras na naibos ti sweldo. Kasano nga umutang ak? Diyak pa'y mat nabayadan ti inutang ko kankwana. Diyak mo no nalipatan nakit din. Pinautangan nakidi. Tadi nakmat sing-singiranan. Ay, hanya lakit din ti kastoy. Sana bali. Ang gayam kami man. Madin sakit iti pagbagi mabudoy. Oray saan kan nga may nagtrabaho dito garden? Oray awan makukwartak. Sa anak amasaksake. Oo, si kapay mo ti maawanan iti kwarta. Nagadwa pagkwartaam. Ad-adda pa yung mamatiak no ibagam nga awan manubnob yam tayo so. Mayat sa tirik na mamakisin nutil ah. Agpada tamot lang. Tikayat ko asawan. Agpada ta agwapo. Oo, kas lang kami naglaladot kang agtrabaho kag. Saan mat? Inutan ti trabaho ako nada. Ha? Ay, utang amin nga in-deliver ko itay bigat. No addan sabad nga utang dagiti deliver mo. Oray dagiti deliver ko nga organiko agan-agan. Ngayon sa nabalay. Agbayad dan tumay. Ayun gayam. Nalipatak betin nga dapapanak. Kamamangano nakabantay pa ilang dagiti agpalpalama. Timanawan dagi jay. Manmanulaangot nga marumayan dan dito. Jak pa'y lagayam na kasukat. Gamdorom warak. Amagano apaglukat mo ti ruangan pipita. Agururay gayam dagiti umutang kanya. Aldaw matkit din nga. Isaganaan kayo ka diti merienda? Kandaman ton. Sa anak pa'y amabisin. Manano ko ma? Kasto ti batok. Uray ton malabad na warak. Sige, kumitak na rin dito sa bali. Mabalik kong aramidan, nana. Madamdaman ton. Ingkalangan mangisagana iti meriendata. Ha? Ay, sige nga raw, nana. Ay, automatic nagsukat ti panulog ti amok a babae. Ay, mga nito madamdama. Rumarak ko na namatlaan. Naraksak nga rot asaan ni mami manang pipita. Nagbayad kang paiso ni nana sanang. Dakdak kang magtiinutang na. Saan man to ka nun na kaya tiyag pa utang? Nalpasak na namangan, madam. Ituloy yun lang timangan. Sa anak ba't amakad-ado manang pipita? Agmalmalam nga ta ni mami, iti papanan na. Dayta ti di na naibaga. Nagrikat pag ngawin ti agdamdamag tamangan no agungat manan. Diyak amo nga danapanan na. Saan namat nga impakaamo kanya? Ay, kasjay mo't ngamin ni mami. Kila at latat nga dapapanan na. Nagsaysayang aklang iti oras pipita. Sa anak lako maanap na panin. Nagado ataw. Sa awan mo't ado amakan. Di napatay na na. Isuti ka tayo, Ijay. Aglalo ka tinawis na kayo.
Ito nagado at chismo sa ijay. Nagidakla ko man di kwarto. Iso ko mapay ngayon magkaw. Ay, sige, rumwara kang dalos nana. Nanday bagayaw, pukawan naglaan. Dumakitam dagiti agpalpalama. Pagtalaw madagos ida. Wen nana, di ka madanagan. Sumrul ka kun iti silid kaw. Aginanaak pailaan. Umuli kanto inton pasado alas 4 tamangay sagana kay ti meriendata. Wen nana. Ay, ito, tugot ko nga ron ti cellphone ko. Tapno da pagurasak. Inton tanda ni alas 4. Umuli ako. Pag merienda ni madam. Ay, nana ako nakuma. Aglalaw pa ikit din ti awag ko iti amo ka baka. Naklakit din nga sino ti kasarsarita mitay. Ni mo lagay mansong. Apay, anya di pampanunutan. Nabayagan nga inikat ko ti bisyo a babae. Ah, di ka man? Babae mo't lang ti papapanan nyo kin ansong. Saan? No dahil di na istoryakin ka, arigalawan na ko ma iti sabong kan tsokolet, ada ka numeten nubyo na. Ah, ay kat, papanan nyo nga raw. Diya ka mo. Diya akong dinamag, kalpasan nga imbaga na pag-imbaga. Ay ka, mangiram-raman kayong raw ano pag-imbagan. Kaya't munto nga rod ti sumurot. No agtulag kayo bay mo't lang. No nakasangpat kan, ay, masado takto na rumura. Iturog ko lang. Nay, pasensya kayo na tayo bigat Ano sa nyo dito maitin ko katagayaw? Pagbibingayan nyo dito tanuan? Mabitlaan, saan kayo pa pumanaw? Di sa bala ang grupo na kitagpalpal mo, madam. Bay amlat tayo da makasidang manang pipita. Kaasid naman. Inikak na kita itayan. At dagayam dito palasis ti kalsada ti sa bala ang grupo na kitagpalpal mga agpalpaliin. Pipita! Nilabli ka diti nagbusida! Di ka di pa nakadalos di tarwar! Ay, wala na, ni Madam Lovely. Ay sus, makadlaw ni Nana Candida. Nasaya at kasi nung batam ni mami manang pipita. Ne, alaan nyo dahito yan tapumanaw kayo na. Agdigos kayo nito, tapno saan kayo anaantod. Hey, pasensya ka na, Pipita. Tatunggal mapasamak dito ikot, report cooking ka. Niya ka no. Inawis nak ni Bodo iti papanandakan ang suguma apagimbagan. Si Maduta ka rin mo. So inawagan ka lang. Sakit samat doon ni Bodoy na. Rinabihin samat doon na rumor. Samkit di arin na biya. Napatig ka no, tinapanandakan ang sung pagimbagan ko na naman. Isimurot ka kumatak na may raman ka matitipagimbagan. Kunak, iraman daklatan. Awang gayam, bayaman na nga ansong kan Budoy. Kumusta ka ditan? Saan ka di pengagtudtudo dita? Awan to daw, nalamis lang. Alam man, nagpigsamat namin tiyangin. Gamnagan to ma. Kailangan mo na bumarot ipanawan. Nakaruna iti parmakaw. Nakaikaw, iti kasi pa nagbali-bali ti klima dito. Ay, ganad ka lang nga, Pipita. Narigat tiyag sakay. Ala, no awanan di. Pagsaritaan ta, hindi po ikaw, maturog takit din. Naglamis at talaga ti panawan, mami. Ang mga nusaan na makaanay ti kape, amang pabarakan ka. Ay sus, baka panurot kan tukit tinabaki asawa. Ala ni mami, tila'y pagbagana. Dengdenggan na kayo ni manang pipita, kababain. Wen gayam, naimbag no agbaybayad mo't lang dagiti pinautangam agagayem mo. Agbaybayad damat, mami. Uray saan ko asinira? Naimbag ta saan da kapadpada ni sanang. Nagbayad ngagpaiso. Ngam, dakdakkel matinutang na. Saan da matakas jay, mami? Uray sa ni Emerita, ada utang dakad ka. Awan problema kini Emerita, mami. Saan na nga itarayan ti utang na? Napatpatig din ti utang na, ngam ti maawanan iti trabaho. Si kapay lang harod tag maneho aging gaydi tsindaan manang pipita.
Agtaksikan tulatan into nagawid ka. Urek tricycle tulatan, madam. Agawid kayo ka din tunaldaw? Saan? Nasapa nga imawag day di agbayad ko ma. Saan anatuloy? Agpaypayso ka no day to yan. Barang makasarrekan ni Emerita takaduan nakto. Nakaro ka di tirik-rik na day jagayam yaw. Aslamat nakasalsalon at tilangan ay di na udi nakita na nagparagsit niyang gargaraw. Madmadila ka tatibagina. Jakon inawagan, takunak met idi kalman, uray ita na sumrag. Amo namat nga ti aramidan na iya opisina. Anos ka na makaawat kayo kit di ah? Awan na saya at nga ibunga ti managpupungtot, manang pipita. Amang ano makaala ka pa iti sakit mo. Si kamot lang ti maabakan. Iso apamrayam lang ti umisam. Nagbayag ka lakitin anak kitsyenda, Pipita. Iti pa mabisina ka ng ururay kan ka. Anya, nakagatang kamot lang iti pansay. Wala na. Naiwas ti luto, di paggatgatangan ka di tsindahan. Intun maminsan, isapsapam to ti makitsyenda. Tatay presko apan si tigatangam. Nasay-saya at no si kamot lang ti magluto. Urenton maminsan ngaldawan, nana. Apay ngayon tun maminsan nga aldaw, kat ada papanak. Kan aldaw ti panagananam. Malipatam samatan ti aldaw, Pipita. Wingag piso niya. Ay, jak payan amo ti aldaw. Apay ngamin malipatam nga ti aldaw. Isupay apakabanugan ti utak mo ti kapapanunot. Ala, idasar mo garudan day dapat say. Kanday tamad kit di nakalata adyos ti timpla. Nasayaan pa nakastrik ka matlaangan Emerita. At apapanantayin to na daw. Agkasar ka din, ti may sagay mo? Ay, anya tinaganay tayan? Nakita kiti nga dakaduan a lalaki. Nagmayap, ti pa nagkibinda. Ni Kevin Samot ti magbagat. At the boyfriend na day jay. Ni Kevin, ti ada boyfriend na? Agchismis na. O sige, agtrabaho ak nga rodan. Tao mabruta kiti pa naglangan ko di kalman. Sige. Sige. Kaslamad di pa lang tirik na ni Emerita. Wino, ada problema na. Pau, inawis na kamadlagayam ni Ansong tap na makitagay. Iti amamu na ngagkasangay. Nasikapan nak ni Ansong idirabi. Kung naklakit din no anya apagimbagan ti bagbagana. Uri at nabsog ka. Pinikpikan sa apay ti pulutan nyo. Nabayagan ajak na karaman iti pinikpikan. Ngam, naimbag kumaa. No ti am mo na tinagkasangay. Ti kaaruba damat gayam ana ikamang iti bangir apuro. Isumod lang nga kasladi ka makaandang Rina brabiyo kan Ansong tinagwatwat. Bagay na talaga tinagan ng Ansong ngaya. Ansong nga talaga. Bayam, tainton maminsan. Siyak ti mangisungsungkin ko ana iti pagimbagan na. Samat na binilang, noos tumat lang timbayad ni Fanny kan ka. Nabayagan na gayam ko ni Fanny, Emerita. Agtalagap kan kwa na. Nagdardara sa pimanaw, tadakan pa'y papanan na. Napatag nga tati papanan na. Tasaan pa yan anangan? Ado pa'y tinabati itinorder tayo. No, dapay pagyanan na. Manganta pa. Mabainak la ko ma. Anya ko matipagbainap. Talaga man nakaawat kagayam. Awan, ti pangisukat takiti kinasayaat mo. Nayo naman nga ro, tinautang ko idikan kagayam. Kwarta man. Ay, awan magtao dito ruwan. Lukas tiya sumit nga tan, awanan dagajag palpalaman ko Nagbayag ka lakit din ay Pipita. Hindi mo ka di maabog ka kita nagpalpalman. Umawag ka dito pulis. Awan magtao dito, nana. Kaya pinangarap ka raramidam. Sumrit kan. Wan, nana. Ano dito? Kasla tao dito. Titan samat adan di mula dagiti karubat nagap
bahay nagpalpalama. Iso nga, hindi may ko itlog at tiruangan. Awan mo tao. Ay, ni mami talaga. Hindi kwan. Kaslad na naggaraw dita. Hindi ayan na kita na puskula mo ulat ikaruba. Ang mga noon daulog dito man ang pipita. Ha? Saan mo matngaroda makita? Ay na, sumrag takit din. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya tayo bida tayo, ani Super Pipita. Dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button. No di ka pa nakapag-subscribe at tuloy iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Alya nga radyo nadlaw ko itay nga rimbangaw. Mama, di kayo kadimot lagi iti di katatauan, mami. Noon sapay init itay. Napagkatkaduan dakmat kindi Pipita. Ni, saan mat? Nana, kan awan mo't nakita ka tao itay. Ang mga limabas lang, dagay dyan adlaw yaw. Di bakas na awak ka na kayo, mami. Apay adag iti agpalpalama, ti pabasulan nyo. Kan uray isoda, awan matidakas nga aramidan da. Anya nga awan. Anya nga daw iden Pipita. Nagubor dakit din. Saan da ka nagubor, Nana? Napigsalang ti panang tugtog dahi, dirigap tigait. Ikalintagampay lang amin ida. Saan mo lang nga nasungsungbatan ni mami manang pipita? Magrabi itay man lang. Ay, madamdaman ton. Bumao pa'y tipudot ti ulo. Yak maimas ti mga do ang susuruna. Sige. Panawan na kayo pailaan kini manang pipita dito'y sa alas, mami. Umaikan manang pipita. Agluto tayo iti dessert. Sumuragak nga rodan iti silid ka ulablay. Ay, gun gayam. Kumusta nga, dagiti gagayam mo apin na utangam. Nagbaya din itay aldaw, mami. Inlibre na kami pa iti pangaldaw. Amon dagiti gagayam ko ti ugali. Jack sing-singa rin ida. Mabain da, adi agbayan. Ay, katasaya at garod tadamat lanakam da. Nalhain kay garod agluton. Tamang rabi ita yun to. Mayat sakit di tirik nam ita Kinayat mo man tirimwar. Kun, magmagnatapay. Agmotor ta kumang, nagasidigmat ti balay ni Ama Burak. Nakalagip ka man ang sumarungkar ka di alakay. Nagkita kami nga ro ditay. Santa kanumat na mapani di balay da. Adan sa okasyon ay di balay da. Inawis na kanuda nanabasyang kan nanasula. Ang mga nukadwada pa'y nila kay punpunyapo. Nasaysaya at nuwado tayo tapno naragragsak niyan. Awan madla mo ka dagiti inawis ni Ama Burak. Agpapadada na laing asumao. Di kasla pista ni balay da Ama Burak. Saan mo't ada hita tinadlaw ko? Ha? Datalang ti saan a senior citizen. Gaya man niya. Jak na panuno taragos da ita. Aglalaok ti sasawon ko. Agawid ak to ang mangal daman ng pipita. Ay, naimbag ta, nalagip ko nga ibagakan ka. Tapno sa anak ton nga umawa. Wen, madam, laglagi pag da ita. Kadwayo ka din ni Madam Emerita. Saan ko lang nga mo? Jakbat na ibagay, di kalman. Ay, awakak man kit di. Lablay. Aglaw ko ngagpaiso. Mas naliklik-likan ni Emerita ti umay dito balay. Apay ko maamang liklik, mami. Mayra na lang ada papanan na awisag. Malagip ko lang aron dagiti daduma anak kailaw anak pinautangan. Ay pagpay ti al-alya tagpadlaw. Saan kid din apod no ti kunak pipita. Agkadlawak kin ni Emerita. Kas laliklik-likan na batan ti umay dito balay. Nana, no mapalin, jak kumakayat ti makiraman? Gaputa katulong kalaag. Agyaman ang unay iti da ita, Nana. Kahit gaputa kayat yaw, amamuan ti kapanunutak. Inal daw samot yamin nangkit kita na Madam Lovely kay Emerita, agayim na. Wan, inal daw ngagkita da. Saan nga agtrabaho ni Emerita? Kanya nga ron ti sirbiti nadal na. Kan pangalaan na ti pagbiag na. Ay, kastamot na talaga. No kaya't tiyagbiag, agtrabaho ka. Inal daw ngagkit-kita da. Ba't amay panggapit ti trabaho dati pagsarsaritaan da. Nga na, may tungtungak launay kada kayo, agtrabaho ako.
Sige manlangan, no di mo kaya ti makisarita kanyak. Dahil tatrabaho ti pampanunutam. Tay pati nakayak dito, oy. Masapo na saya at titrabaho. Tap na may ayaw ni Madam Lovely mang susweldo kanya, nana. Ba't kit di nga agpaisa? Pipita, mabalin at tulungan ka kadag iti trabaho. Pamparantang agsarsarita do ko. Oray sa anan, nana, takabalak mo titrabaho. Mabandog kayo lang. Sige, nana, nagtrabaho ka talaga. Nanawag man lang, inanakandida. Tungtungan nakmatin, awanan matrabaho. Agawid ak amangal daw emerita. Sumurot kanto kanya. Kababain samat. Libre ti pangal daw ko di kalman. Sa ita libre manan. Saan mata siya tinaggastos si di kalman? Ngam, tinutang ko ti daddo maa pinagbayad daken kay di kalman. Day ta ti pagbainak. Kanya ka di. Agayan ta. Kan saan ka mata singsingira? Anya nga tano, inton malamlangan ang makipanganak ija balayo. Oray, umianak to pa yan. Amang ano sa anak namin nga inlakam ni Pipita. Naglakala ang iyawag ko kini Pipita. Inton malamlaangan. Masapul nga agawid akmat ija balay. At agur uray asa nga ilik. Sige, sikati makaamo. Ibagak to nga rin kini manang Pipita. Ang makipangrabi kada kami. Ay saganak to ti kwarto pagturugan ta. Kaslahani mo na niya. Sika talaga. Pilya ka. Saan ka amangilawan, Juan? Wan, inton rabi ilatan. Barang awan ti kalata papanak. Nagkari ka lang arudan. Sa kastamanan ti ko na. Nini, agpasugnod kan samatan. Amang ano saan kanton ang mautangan pa'y. Lagan sakit di adyak maliklikan ni Lovely. Amo nga taninana kandida, anak kautang at ni Lovely. Amok, ayan, o niya ti pampanutan dahi dya abakat kanyak. Amok, ado ti masasauna iti likudan dagiti nakautang kadakwada. Angam, sa bagay, agdo madamat kit di iti ukali ka ni Lovely. Napuyatang ka kunak kumahangam. Nagkuyog tamata nagawid. Nay. Kasla malasin ko dahil tintugot mo amirinda ta. Ket, agminulagat kayo ana imbag makapaglinasin kayo. Talaga si ka, luklukun na kumanin. Awan mo't nakita kayong tugot yung asili, di na ba silupin ko na kuma. Siplak ti uso itan. Ngampira ngaw. Pinayaban nak ni ama burak anasapa. Ado kanu tinabate iti nagsasangwan tayo iti rabi Sayang kanu no madadal. Uri gayam kasji aburak ni ama birong. Naayat mo na niya. Amom timan na nao. Saan na ama pupuutan? Aglalo no nalaing amang buladas. Pagamuan ta, nagatidog ti ima na amang yawat iti yamanen. Talaga ni mami manang Pipita. Pagamuan lang ang tarmuar. Anta ka na nangawiskin ko, ana. Mapandan sa mangrabi, iti mo. Pamparanda ka numot nga shoppingan. Inton malam kanumot nga umay ni Emerita manang Pipita. Umiyan to kano dito eh. Dalo sa amto ana imbag ti kwarto kan isaganam tipungan ti gayem ko. Wen, madam? Uray tawan mo't kinti ato nga ramidan? Awan ka di may bagbaga ni mami may panggap kini Emerita? Ay, narigat namin ti agitang danon. Mala, maawatan ka no din mo ibaga. Amok ti ugali ni mami. Bye-bye aklat ta. Nagbayag kalakit din asumbat aya Pepita. Anya ka di tiraramidam. Agdaldalo sa kami iti kwarto ni Madam Lovely, nana. Isu jak nakataray adago sa nang sumbat iti telepono. Di ka pa'y nagdalos itay bigat aya. Ay, wud gayam. Ada kami pa'y langit timol iti gayap ko. Ang mga nurabiin tunay na makasangputan. Talaga nga ipapasyumot kag shopping, ayan, nana. Kanya nga shopping ay pagbagam.
Dito'y balay ti amiga, kanangal daw kami. Madamdama pa yarumwar kami. Ay, kasta gayam, nana. Pupuota ma, Pepita. Abang ano pasuko naktukan ka. Awagan kanto. No saan? Ibagak to asabtad na kitirwagan. Kayat ko nga uray jak to pa'y nakadanon. Nakarwar kanton nga gururay. Kansamat ti Prisya ti panagkita kon Madam Lovely. Natagpindutan kayo kit na kayo ni Madam Emerita. Saan kami mat nga ang kakaingas kini Emerita ti kunak manang Pipita? Awan kayam, di mo nakikita ni Emerita? Kunak mo anda kayo na ando iti kwarta o. Ti amok, madanon ko iti kwarto, tay mo na asimrag itay. Awan mat. Yakbat na puutan na rimwar ni Madam Emerita. Tandaan mo lang iti kusina itay. Ang mga noda iti biranda. Madam Emerita, anda kayo dito biranda? Nakayumat manang Pipita. Emerita kunayulatan. Idayak pa dito beranda. Kunak, tumat lang tayo iti biranda. Sige manang Pipita. Sumrag kalatan iti kwarto, tapno makainana ka. Sa anak pa yung maturog, Madam. Urayag lang makasangpot ni Nana Candida. Imbilin na ngamin nga urayan. Awan gayan, nagrabiin? Awan pa'y ni Mami? Ay, naibaglakit din tanayra ng awan ni Nana Candida. Sana bali ngayon ton bigat nanton ama-amuan nga umianak dito'y balayda. Tsakmat makaturong. Kunak mo simrag ka itaya iti kwartong Emerita. Sa bagay, mayat na pagpalabasan iti oras iti beranda. Nalamiis. Mabayi na ka sumrag iti kwarto. Masan ka kadwa, Lovely? Ang mga noda mapukaw. Kanya kumamot ti mapukaw. Sagayam ka. Adayo, apabasulan ka. Awan gayam ni mamang mo? Ni Mami nga ron ti pagsarsaritaan mi kinmanang Pipita itay. Itay kano pa'y bigat na rimwar. Adda kano nangawis kan kwa na. Masapol namat nga agpaiso dagaliwaksay. Nalamiis lao na yan, Emerita. Ijahin kwarto nga ituloy tatagsarita. Pabit lang. Kaslada nakita. Si Kamat, di mo ibaga mabuting ka iti alalya. Adda ayamat alalya. Saur ka talaga. Ingatangang ka iti arak, tapno saan kan arumwar. Tama nga no asino man laditan ti pakal alilawam. Ngay mayat ti kape a pagpabara iti bagi. Jak kaya ti mabartak kita. Iso no day tati kunam. Mayat sakit ditirik nam nga aginom iti arak. Kat danggayan ka ah. Mabalin ko mat anayunan iti arak da ito'y kape. Ulaw ka talaga. Kay bagbagam lang iti adi mo kahit ti mabartak. Sa nabali, tabasit mat lang ti arak nga ilaok ko iti kape. Saan agulpe ti panakabartak ko. Ngam ad-adda ama imasam ti aginom iti arak. Ngam no, dahil tati kahit mo. Ay kat, agtimplak mat nga ron iti kape. Mayat ka mat lagayan. Lakit din na ni kamuto ti mauawag. Niwat gayam Nana Candida. Hello? Nakaturog ka sa amat ta, Pipita. Daring ka la siguro iti panagring ti cellphone ko. Ang tugtugawak pa ilaan. Sa anak pa naturog aging ga at di kay makasangpat. Naimbag na tinugpal mo timbilin ko itay ngagpupuot ka. Sa dino ka dito ayan nyo, Nana. War ka lang taniti kwarto. Inton magkadanon kami dita. Masapula nakatakder kanton iti nakalukatarwangan. Wen, Nana. Sige, itapay lang. Rumwara kong dito balay. Yamat dun ni Nana Candida. Pailukat na tiruangan unugin. Ngaurayawan pa ilan. Sa bagay, nasaysayat at nagpaiso na nakalukatan ti kahit inton sumagpag. Nanabali na siya ti agura iti papayak. Ngamti mo ang tanak karabrabe ay. Aday ta. Ay, naglamin di tira. Sapay nagatutilabok. Ni, taon sama di makita kisya. Ni, awan mo tayo. Nagalisto no nagpukaw. Sana ka mabutay?
Adayalan niya. Ano? Ang mga nagtatakaw mo't kidida jay. Makisin ni Ima. Nagsisiim kit di panggap na ita. Apo? Nagato tilamaw. Awag din na nakandida ito sa cellphone ko. Pagtanalagip ko yung tukot. Hello, Nana Candida! Anya kaya, Pipita. Kuna kita yarong marakalatan. Nay? Itayak pa dito yung agururay, Nana. Nay, pagkit di ata na ibulsak to yung cellphone ko. Tama ka nagungat kayo no, saan ko kit din na masungbatan. Saan ka po ang panaw, dita? Dandani kami. Magmerinda kami tupay, be. Ay, sus. Anda nalapsan mi nga glakoy timpanada ken balot. Nagadto ti aggatag. Ay, sige, madam. Aguray ak lang taging kamasakbot kayaw. Ano usam lang ti manguray kada kamin? Di ka nagsubli pa iti unag. Wen, Nana. Talaga nga anusak ti aguray kada kayaw, uray adot lamok. Ay. Anyalakid din na ayat, mo ka baka. Di ba't agsaon? Inindab na atan ti cellphone na, di pa nagpakada. Oops! Sakbay nga ituloy tayo, dito istorya ti bida tayo, ani Super Pipita, dawatik pa man nga pakipindutam laing bit, dito subscribe button, no di ka pa nakapag-subscribe, at tultuloy, iti palagkakadwa tayo, iti dito nga channel. Awan, met ni Merita, iti abay ko. Kanya ka diti orasan. Lovely! Umay mo kita anday to ya. Adari na kikiruwar, iti batong tiruangan. Anya pa'y lang aramidam ti tatawa, Merita. Saan ka di pa makaturok? Kastuyak, no damok ti maturog iti Jack Balay, Lovely. Kinaamay jay, babae samat. Wan, tao day jay. Kasla naman ang Pipita. Ni Pipita ka taday jay? Amang ano ti among kat white lady, di kolor matibado na. Anya nga tatar aramidan na dita. Awan gayam, ni Mami, awan pa'y nga ta? Awan pa'y matinadlaw ko, Lovely. Isulakit diti urayan ni Manang Pipita. Nagadugayam, alam mo, naimbaglaan ta nagbado akiti atidok ti manggas na. Naimbag ta maanusam ti agururay Manang Pipita. Imbilil mit ngamin ni Nana Candida, itay awagan na karumwarak kanulatan. Kamu kasi dagdan tayo sa timbaganan. Di magasta ka nupay mo taging matang at ibalot ka ng panada. Anyamot tan ni Mami. Ay, sanda ko man ngayon may dinanon dito iruangan. Maturog kayo kumalatan. Ni Mami lakit di daytan. Ay, isungak pa isaw. Agyaba na kitig pa nang itulod yung kanyak. Lovely. Apay ga... Ay, sika talaga, Pipita. Inramraman mo pa yung pinaguray ni Lovely. Nadlaw ngamin ni Emerita nga ada tao dito ruwar, Mami. Ada ni Emerita? Kat imiyan kita, oy. Nagsalunsen ti agsapa. Naimbag tadapay nabati akapay. Oh, sangkad sapay mo ta nakamurmuray. Ti amok no parbangon pa ilaan. Itay, kita ti abay ko. Pusa mo't gayam ti kaid. Ang mga no natagtagainip mo ni Budayday. Kati amom, iso ti abay mo. Si kansa mo't ti maturog pa ilang ti daran. Ha? Asino a Budayday? Badadang ko naman. Oh, sinubok ka lang mo. Talaga di mo pa'y nalipatan ni Badadang mo. Hindi na ilukat ko ti great, madam. At nanadlaw ko tao, ngam kala at apimanaw. Yakon nakita. No ni Emerita ti pangipagam iti dayta. Mabuting laki di dayjay. No napagbiddutan na kanto pa ya white lady. Tao dayjay, madam. Nadlaw na nga ta, iso adi narasnat naglemang. Masino nga ta dayjay? Awan pa'y natakawan dito lugar tayo. Bay sa lakit di kadagiti agpalpalamaday dyan, Lovely. Ha? Anda nakita mi amat maturog itinalabsan mi a waiting shed. Dayjay wedding siya dito asideg, Mami? Dayjay mo't lang ti pagurayan iti asideg, Lovely.
Masansan ka no ang makita da dagiti agpalpalama, ang makikita da amat maturog itchay. Agsisiim na lakit ti takawad da. Nagpintas ka lakit din, Emerita. Nakabangbanglo ka pa eh. Saan ka kadi malamin na nasapa ka nagdigos? Diyak ba't nalamin iti agdigdigos ha? Kitakit din anak kasukata, iso di pa nakalamin ko. Eh, mapan kayo ka din, Madam Emerita? Kunak lang nga rodan iti Rabia, sanak nga awagan iti madam anang pipita. Emerita ko na yulatan. Ada ka di masapa pa panam. Mamigat ka kumapay Agkuyog tanto asumrag iti opisina. Agkapiak pa'y man nga rodi kat ni malami na ka talaga. Abit lang nga rin titimplahan kayo ti kapiyaw. Agtugaw kayo pailaan. Ano saan kayo magtangan? Siya kung timang timpla iti kapik, pipita. Narigat mat no tagabuan ka. Ay, ninanakan di dagayam? Ada ka di ba sa pulmo kanya, Keberita? Nanakan di da, naimbag abigat yun. Agyaman na kiti panang sanga iliyo kanyak idirabi eh. Awan anyaman da. Umay kan tumanan. Ay, kababain man, no ka na yun nagti umay. Mapain ka pailaan. Ipapabalay mo latan. Apay ang kapilaan ti pamigat mo. Adamat linuto ni Pipita, pamigatan tayo. Agawid ak kuman, iso as sinapak tinagdigos. Ingawid nakmat ni Lovely. Agkuyog kaminto kanulaangan. Apa yung sarding mo di kotse, Lovely? Awan mo ti lumabas sa lugan? Saan mo ka di amadlaw? Nagiti umasasida? Pipita! Irikop mo lahat ang tirwangan. Ang mga dilawon na ka ni Mami nagbayag ka. Agdalusak pa di tirwan, Madam Lovely. Agpalpalaman samat dagit ha? Dagit ka di ko na ninanak kandidaan na labasan na idirabi amat maturog iti waiting shed? Kan agsisiim iti takawan da? Saan mo't siguro aman nanakaw, dayta, Emerita? Nasisingpot na kita. Saan ka di pa nakapanaw da Lovely ka ni Emerita, Pipita? Pwede ka pa ilawudag. Agdalusak pa di tirwan, nana. Oh, saan mo na nagtuloy dagit agpalpalama? Kaslada kinabutang da. Mapantangarudan, Emerita. Unak lumabayag man ang tipan nakitungtong mo kini ampyong itay. Adda ka no paparami kadaansong inton rabi eh. Dagijay dwa ti kakuyog mo. Ay, agka maulaw ka na. Mabarte ka lakit di adi makainom iti arak. Naimbag tanalagip ko ti ginatang mga arak iti rabi eh. Uray, tabasit pa'y tinaksay. Saan ba't nga tanga agungat ni Pipita no? Iti balay na, ti pagiinuman tayo. Saan tayo lakit yung agdadahil kadag iti alikaman? Awan problema kini Pipita? Awan nga ron ti problema no kasta. Sino dahi di kinasaritam itay? Ni Mrs. Matawaran dahi jay. Agkita kami ijay bagyo inton bigat. Sumurot kan to, pambarantang agpasya. Saan pa'y lagayam anak kapanaw da Emerita kan Lovely itay? Naimbagtawan ti dakas anay pagkak. Nagsarsarita da pa'y matlaang itay. Nalagip ni Emerita, nagitagpalpalama. Kinunayo ang nalabsan nyo iti waiting shed, iti rabi eh. Nagdagagaya, may tinagsasaritaan tayo. Lusa na na'y kaglis ti dila ni Lovely. Diyak kumapay na abuan nga imbiyan dito eh. Nairanamat ngamin anarabian kayo, iti napananyaw. Kan saan ka nung amin anatuloy, ngay may nagipangal daw. Iso nga, imay langin nagipangrabi eh. Saan kayam arimon ni Mami manang Pipita? Ay, impapas namat kami idirabi eh. Napannog nga ta. Kanabayag pa yan, nagsarsarita kami, sakbaya si Brigitte Quartuna. At akati ba kayo kanpana? Awan man kiti. Ada ko madamagag. Inton malamlatan manang Pipita. Ayun gayam. Agkukuyog tayo to kada Emerita inton Sabado. Saan tayo ka din na ikuyog ni Nana Candida? No kayat natin sumurot, agpiknik tayo tulangan. No talo tayo laang. Makaamon to no sa dino ti mapanuno tayo apag pasyara. Wala? Rimor ni Nana Candida di Quartuna. Kasari tayo mataan. At saan nagpanunot iti sa bali, may papaniti pagsarsar.
Sige manang pipita. Kasaritak diin. Nagtulat kami kini manang pipita itay inawaga. Nagpasyar tayo inton Sabado. At kukuyog tayo nagpasyar. Kadwa tayo ka din ni Nana Candida, lovely. Diya ka mo, nasumurot. Anya nga tanong, duha kayo latan ka ni Pipita. Awan nga min kwartak. Apay aya a problema ti kwarta emerita. Siya tinagawis. Awan ti problema mi tigastusan. Ay naman talaga na imbag kagayam. Kwarta laang dayta. Napatpatag ti panaggagayim tayo. Katulong ni Pipita, ngam saan nasabsabali kanya. Apay nga tasan na kasingiran ni Lovely. Uray no singiran nak. Awan matpagbayad ko. Unak no saan ang agsardeng ti panagriring ti cellphone mo. Sino ayaw dagitaga umawawag ka? Dagiti gagayem ko ang nakautang kanyak, mami. Adda, dagiti nagkari no kaano nga agbayad da. Dagiti mat da duma, agan ano sa kano. Kat ni Merita, di mat ada utang na kan ka. Adda, sa anak amadanagan kan kuana. Empleyadok ni Merita, mami. Uray man kid empleyadong. Nuyaw-awan na ti panagbayad na. Gaputag gayem kayaw. Saan mo na asingiran? Jak ugali ti mang singsingir ka dagiti nakautang kanyak, mami. Agbayad ng tulat ta, no kayat da. Ay, maragsakan da na ano kasta. Sa bali man ti malagip ko. Kadwak da Emerita ken Pipita ngagpasya rin ton Sabado, mami. No, kayat mo ti sumurot. Agpiknik tayo. Jak kayat, da kayon tulatan. No, talo kami lang. Uray iti parke lang, iti pagpasyaran mi. Kita, pampanunutakpay. Barang awan maira na abang awis kanya. Agkita kami kan Mrs. Matawaran ni Bagyo inton bigat, Pipita. Ay, sigurado lakit di mananday na kamo tao. At dalang at napatag ni Bagana. Kadwak to ni Budoy, tapno makapasyar kami mag. Katuin mo na. Masapo lang liwak say kaya, uri sa paminsan lahan. Naimbaging ka, tada aldaw apa na ginanam iti kada lawas. Ngam na daduma, masaduta ka rumol. Yung inawis nak ni Madam Lablay. Daklam mo ano sa dino ti maturi papanan minton bigat. Ay ket numatuloy kayo. Agan anad ka kumakanayon, Pipita. Piknik-met gayam tinatuloy, Madam Lablay. Napanunot ko nga awan matikasano nga aramidin tayo jay parke. So nga, dito tayo lang, bye-bye. Amangan no kaya yung tagdigos kina Emerita. Mabati ak dito yung cottage sa mang bantay kadagiti kanin tayo. Baliktad sa akit di manam. Sak ati mang bantay ka dagiti balong. Sumublatak tuwag di ko sinton madamdama. Oh my God, Lovely. Agpag na pagnata itiigit ti bye-bye. Sige, mabati ka nga ron, Pipita. Barang matuloy matlaan ni mami nga umay. Lovely, inawis ka nga agpag na pagnatap no makasarita ka na sayaat. Mabainak launay kan kagayam. Anya ko mati pagbainam. Diyak pa'y nabayadan ti utang ko kan ka. Agbayad kan tulatain ton adan kwartam. Ay na, naimbag kagayam. Tay talaunay ti pagbabainak kan ka. Nakadanan tayo matlaangan. Ay na, mariklak ti banog ko. Nakasangpat nga tan ni mami. Dito'y kayo lang ang nagkilugan kin ni Merita, madam. Saklatan ti dumsaga mangilo katitigay. Asino na kita? Pipita! Darupandakan! Loko kaya! Nanaritiw sa pailang. Naglukod na gaya lalaki. Naklatak mo ti napasamak. Makakigkig to talaga na gaya. Mananakaw gayam na gaya parparit na. Ay pagkata ti munong na gaya palpalama. Anak man mo't gayam dagiti nga agpalpalama. Nagpipigsada pa'y gaya, madam.
Naturod naman. Saan da na pinanunod ti panakaisag magda ko ma? Uray agpalpalama, saan tayo ako na ngawan serbida? Kasing bagada, Madam Lovely. Pag subad da ka na iti ado, anay papayo kadakwada. Lugasta. Uwan, mami. Maasya anak kadakwada. Kitaan nyo kadilaan. Namnamaan tayo kadi, ama kay paayda iti pagimbagan. Ngam, amangan no awan tundang iti nagpalpalamang agwarawala tinutungdan. Sapay ko ma, na may paayan da iti nasaya at apagbiagan. Narigat nagpaiso, nagpalpalamada latan. Numakitam tupay ida, Pipita. Awisam ida diti balay, tapakanan tayo ida. Saan na ka tinulungan? Ang mga nagbaligi na gijay ititakas apang gabda. Bitaan dere miti nagibusan iti istorya nga netampo kita nga gundaway. Pataan naman tayo sumarado nga pan nakigasam-gasat. Tuy bida tayo ani Super Pepita. Sapay lang pumata naniliwa kayo pabayad kita ito nga drama. Tapos daw makaipaay tiraksak ken liliwa dagiti kapadasan. Tuy bida tayo. Intan sumara naman di mo ko manipipata di tag-like ken subscribe. Ken pakishare met time dahil nga video tayo. Agyaman na kata kayo amin nga nakipagdingeg.